Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Farhana Roshan. Aijja añí video ibá banaidde, añára Rohingya community r maincóre hodúnore zuab dibálla, zine social media mazé aiyóre, Facebook ot, Instagram ot, TikTok or mazé aiyóre, zendilla mone hoó endilla báca ókkolor estemal goríyore maiyafuaindóre gail dibo, ítarar post or nise comment goríbo, kessú community lla gom ham goré de ín uddá añárar ehón Rohingya community r hodún maincé dei no farer. Zine social media mazé baiyon beser, alu gula hodú beser, ínor honodin kessú no hoibo. Kiyólla hoilé maiyafuaindóre ítara hámica gulamai goré de ín fosón goré, maiyafuaindóre kessú gom ham goré de ín honodin dei no fare ítara. Étolla ítara tháijje de ki añára Islamore mazettú aníyore maiyafuain ínore nizam marai fariyum. Ínore añára zi mone hoó ín hoi faijjum, ítara ín fúnibo endilla buli tháijje. Yián onorar sobse bada golot fehmi. Onorar hotá ín fúniyore añára honodin, zin ham gorír añára, ín honodin no rukiyum. Kiyólla hoilé añára onorar nam noó. Zodi onora eilla maincólla buli aijja añárar Arkan azad nái de. Kiyólla hoilé onora maincé ar zone ki gorér, ar zonore nise keén gorí felaiyum. Yián mazé bafon de honodin nizor zindigir mazé ki gorá foribo, añárar Arkanolla ki gorá foribo, yián honodin onora no bafon. Hodúne aiyóre social media mazé nizore cool banaibálla, professional banaibálla buli AI use goitte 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 nizor mukore ekkuare ar dhoilla banai felaibo, profile picture ekkán rakibo, "Fight for human rights, fighting for women rights." Endilla hoiyóre bout dhoilla bio ókkol dhalibo, lekin uçe górot zaiyóre beçi firibo ine. Abar nun ka homoye, in ka homoye, abar hoibo de Islamor mazé endilla gorá foribo, Islamor mazé endilla gorá foribo, maiyafuaindóttu hijab fela foribo, burka finda foribo, hijab findon no findon yián añárar choice. Hon Islam foron de onora, hono Islam, añára yó hoijjí Islamor mazé, Kuran hoó de ín uggúa asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Añárar Islam hoó de yián bicí cúndoijja ekkán religion, yiánor mazé hono zobordosti nái. Uggúa maincóre nomás hoó de yián forz. Nomás yián zodi uggúa maincóre bar bar fua forer hoilé íbare nomás olla udda zobordosti no goittó hoiye. Onora hono yián den gorí, añárare zobordosti hijab findoiya, zobordosti góror mazé tákito hoibálla. Ono hono yián de. Onora decide gorí, onorare hók hone diye, ítara jonnotot zaibo, ítara jahannamot zaibo hoiyóre. Zine faisala goribo, zi zattún zere diya foribó, ede uggúa hoibo, ede Allah. Tuáñra hono yián den gorí. Ar maiyafuaindóre endilla gorér, añára Rohingya mazé ín, Rohingya culture or mazé accept gorá no zaibo. Hon Rohingya culture promote goron de onora, onorar profile or nam saile ro, do, cu, mu, bout dhoilla endilla nam ókkol táibo, ar zonore hoibo de tuáñra Buddhist practice goror. Hondilla, tuáñra no gorór bekkún, añárar baf dada mori giyé de inor hannam accíl de ro do zin accíl. Sensor habor saile mottor Abbu Bokoijja, Addu Mojitta, endilla nam ókkol táibo. Uçe social media ma cool bonibálla buli ro, kiyo, kiyo, miyo, miyo, bout dhoilla nam ókkol hoibo. To tuáñra na Buddhist ore promote gorór, añára de endilla kessú no gorír. Ebela Islami adnuaye dine din bor uçe boi boire porn picture saibo. Hásolot bekkún óiye de Imran Hashmi wala. Bou tuaibo de Hozorot Khadija odde Aisha roziyallahu taala anha endilla. Onora endilla Islamin hontú cikkon de? Añára Rohingyalla funding homaiyer, giya haçi félaiye. Onora endilla maincóre funding diyore ki gorito? Onora de 10 tiya de, ída háiballa de de 10 dollar in. Onora háibar zoriya, onora 10 dollar in ar zonor foti gun zaibella offer goron. Endilla maincóre bukke mori zon goi sa. Zinore zorurot asé, uda inore don sa. Onora thaijjon de añára endilla comment goille añárar maincé bicí gom hoibo. Endilla gom hoó de noó. Hotá in loire onora character zin asé, yián baire aiyér de. Onora maiyafuaindóre zodi respect gorí no faron, en hoilé onora manúic udda noó. Kiyólla hoilé Islamor mazé hoiyé de, maiyafua íba lendo ók goi, zendilla ók goi, maiyafuaindóre bicí izzotor fúañti giya gorito hoiyé, treat gorito hoiyé. Onora ín kessú no zanon, onora human rights óde ín udda cúndor gorí ore no zanon. Ayat uggúa aníbo duror mazé, ChatGPT ttu fusár loi ore duror mazé ayat uggúa endilla hoiyé, endilla hoiyé. Onora honodin Kuran kúli ore saiyó né, ayat íbar mazé gom gom illa hoódde óine, ayat íba sóiyi né noói né, yián no zano. Kiyólla hoilé onora nize yó hoi no faron, comment or mazé ki lekér ChatGPT. Ful tul udda no hátaire duror mazé ChatGPT mazé zendilla hoór endilla comment gorí ore aibó social media mazé. Tuáñra thárodde bicí tuáñra cool dahá zar, lekin tuáñrar nam bekuf. Honikka dahá no zar. Zin demakala manúic asé, ine bout dhoilla ham ókkol gorér, bála bála ham gorér. Onorar endilla ar zonore nise giraibella kucíc no gorér. añára Rohingya community mazé. Ar onora video ibá fosón goríban diya nai acá nogorír. Foila onora video ibá fosón goríballa, añáre like goríballa, endilla video ibá banai de noó. Video ibá banai de onorare endilla adana maincóre hodúnore zuab diballa. Zuab nodile onora tháriban de, itarare añára zeilla mone hoó endilla hoi faijjum. Yián onorar bicí dhoóñr golot fehmi. Onora tháijjon de onora kessú hoiban, añára ham rukí felaiyum, yián onorar golot fehmi. Zodi onora gail diban noóile añárattú honó forok noforé. I literally don't care. Yiánor mani nozanon óibo, ChatGPT ttú fusár loi foribó. Añáttu honó forok noforé. Zeén hoiba hon. Kiyólla hoilé añára zeéttola tó yéttola tó hókolla abas tulé de yián añárar ma bafe añára cíkaiyé. Zodi tuáñra cíkar mazé bicí fisé táki ógin hoilé ChatGPT ttún comment gorattú aré hami cíkon sóigin. Ziíne añárar community re age bari fare de endilla. Ar oinno community re soón, ítara honíkkare gail dile bekkúne miliyóre ítara ar zonore, ítara bekkúne mili ek torfi óiyore maincór loiyore fight back gore de. Onorattú adot íba nái. Onora oda morisor faní mari fariba de duror kabil. Kiya zodi onora zodi gom ham goríyore fori likíyore zodi aijja kabil óito, añárare aijja Mog bage mariyore eçé dec bidec gorí nodito. Etolla ze bicí deri óibar agottún sóli zogói onora, nizor adotore cúndor goríyore banaiyore community lla ham goró, ar ziíne goittó de rinoriyo goittó do, cánti goríyore. Cúkuriya.